Ki pe dir lekip, mo espere zot bien. Bienveni dan Ti Bidze e zordi avek nou, nou ena the one and only Cheryl. Bonjour fille, comment tu vas? Ay, lamanier kouma mo trouv twa, mo bien, Yanesh. Ah, to kone twa. Bon, Cheryl, eski to konn konsep Ti Bidze? Alor, mo'nn trouve ki John inn aste bann kiksoz pou twa. Eski mo bizin depans mo kas lor twa la? Inpe, inpe, parski nou pou donn twa enn bidze. E the goal of this episode, se, eski to ena zanimo, Cheryl? Wi. Be, the goal is to bizin aste bann trik pou bann zanimo dan Mandjou. Oh, that's the goal. Kiler la to pou donn sa to sat? Mo pou gard li pou mwa, biensir, parski mwa, mo pou pran bann zafer la. Mari sa. To pare? Wi. Nou ale! Let's go! Ayo, vous autres, mo pe mari ezite ant sa de pet bed la, parski mo ena de toutou, e mo ena enn fifi e enn garson. Ale, mo pran sa la. Kan lisien strese, zot bizin donn li bout dibwa, se fo. Anfet, kan lisien strese, parfwa zot bizin masouy, masouy enn zafer, kan ena petar for, tousala, ou zot dan enn nouvo lanvironnman, li bon ki ena enn ti zouzou, mem to lisien, enn vie lisien, parski mwa, li ena 9 an. Me touzour, mo pe donn li enn ti zouzou. E se mari interesan sa. Anfet, si zot ena bann lisien ouswa bann sat ki manz extra vit, pa manz vit, kouma zot manz vit, hein, me kouma zot manz rapidman, me zot met enn bann ti kroket ladan, lerla zot zwe, zwe ar li, mari kouka sa, je prends ça. Mo sir mo lisien pou manz bol la, selman. Bon, la, vous autres, c'est le paradis pour les animaux, parski ena ant bann piti, piti sizo pou koup zot bann zong, ena bann les pour le chien, e sirtou, ena bann bros ek dantifris pour le chien, kot Mandjou, what? Mo ti pe rod sa partou, pa'nn trouve. Donk, vwala, mwa, mo kontan bros mo lisien, parski kan zot ena pwal mor, tousala, li bon, to bros to lisien, to konpran la. Donk, mo pou pran tou sa, mo pran tou. Ale. Ena vreman boukou swa, hein, parski ena bann zafer osi pou bann seki kontan lapes, ena akwariom kot zot, tousala. Apre, ena bann ti kaz pou wazo, hamster. Fransman, zot siper bien ekipe isi. Ale, Cheryl, montre mwa ki to'nn pran koumsa. To'nn pare? I'm ready. Ale, premie zafer, mo'nn pran sa. E sa, se kwa? Se enn bol kot to met bann ti kroket pou sa ou sien. Wi. E la, zot zwe, zwe, sa fer enn zwe an mem tan. Zot pa manz mari vit, to konpran, pa gagn gaz. Ah, ok. Answit, mo'nn pran enn pet bed. Very fluffy. I know, right? Mem anvi sa. Sa ve dir mwa kousin. Answit, to trouve, ena manze lisien kot Mandjou. Wow! Wi, e li pa ser, fransman, pou lakantite. Li selman 850 roupi e se ipoalerzenik, kouma mo ti pe dir, mo lisien ena bann alerzi, mo pou sey sa. Answit, ena enn peti babiol. Here, ale. Wow! Premie zafer, to kone bann zanimo, parfwa zot inpe strese. To bizin zwe. Mwa, mo ena lisien. Wi. Donk, bann lisien, zot kontan bann zouzou koumsa, zot kapav masouye. Apre, biensir, mo kontan amenn zot marse. Ah, sa se interesan, sa. Se siper interesan, se reglab sa, ne, donk, to kapav fer li revini. Apre, pou zot labous pa pi, zot dental hygiene, I'm telling you. Mo osi, mo soke ler mo trouv sa. What? Pa ti ena isi. E la dantifris pou lisien, vous autres. Yeah. Wow. Apre sa, se enn ti bros pou zot pwal. Essential. Oblize pou pa fer dezord. Avek enn piti, piti sizo. Of course. Pou koup zot bann piti, piti zong. Piti zong la. Ale, Cheryl, now the question that we are all asking, komie tousala inn kout twa? Bon, to bizin pa ziz mwa, parski se pou bann pets, of course. Ok? On ne compte pas pour les animaux, right? Wi. E donk, tou sa bann lartik la inn kout mwa 2785 roupi total. Pa mal, pa mal, parski Cheryl, to budget, c'était de 2500 roupies. Oh, sa va. Alors, slightly over budget, but I would say mari worth it. Mari boukou kiksoz, parski to gagn mari boukou zafer. Mari boukou zafer. E tousala, kot Mandjou, parski ki fer, parski kot Mandjou ena zis tou. Vremem, selman ta pou hamster, pou tou sa kalite zanimo. Me selman to pran pou to toutou, to ti bizin pran pou mo sat, me pa grav. Non, konsep la, anfet, to aste pou mwa la, non? Non, to aste pou, zot pa konpran. Trwaziem epizod, vous autres, zot pa ankor konpran la. Pa fer non, nou ale. Atann, me to fer la, me pran sa, twa, to fer lakes, to kart, to pey anplis la selman. And that was it, mo retrouv zot lot semenn. Pa bliye dir mwa an komanter ki bann zafer zot anvi trouve kot Mandjou. Sur ce, bye bye. Mandjou, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.